tahtsime rääkida, et kuidas meie maalid on valminud. Et minul on parem käsi vähekäsi, Egertil on vasak ja põhimõtteliselt niimoodi ühe pintsliga oleme me need kõik maalid kaheksi valmis teinud. Ja igal maalil on oma energia, igal maalil on oma tähendus ja iga maal põhimõtteliselt kiirgab just selle inimese jaoks, mille ta endale välja valib seda, mis tal vaja on. Ja et meie maalinäituse nimi on iseenda leidmine kõiksuses. Nii et väike siis jutuke ka on, et see maalinäitus, kuhu me oleme annud osa endast, mõtted ja tunded, mis vaatajale annab edasi viivat jõudu ja lahendust leidmaks iseennast kõiksuses ja läbi kõiksuse vastused oma probleemidega. Maalid toetavad energeetiliselt ja aitavad teid seda teostada. Vali endale sobib ning tunnete läbi selle kõiksust ja lõpmatust iseendas. Energiat, mis annab sulle jõudu ning sa saad aru, et tegelikult kogu tõde peitub kõiksuses. Nii, ehk siis meie soovimegi kõigepealt, et te valiksite endale iga üks teist maali välja, et mis teid kõige rohkem tõmbab. Ja siis umbes 5 minuti pärast me hakkame maale tutvustama, et mida iga maal tähendab. Ja et millise maalid enda jaoks liitate. Nii et võite nüüd ringi vaadata ja endale välja valida. Tere, minu nimi on Ritta. Ma käin mu studios juba 5 aastat. Mulle meeldib ka pildistada. Я выбрала эту картину, потому что эта рука дает мне силу начинать что-то новое или продолжать старое. Я участвую в этом конкурсе, потому что хочу попробовать себя в чем-то новом, познакомиться с новыми друзьями. Tere! Minu nimi on Maria Aleksandra Sabrina. Käin Kuressaare täiskasvanutele gümnaasiumis ja tegelen judo ja kickboxiga. Vabal ajal tegelen ka ratsutamisega. Valisin selle pildi sellepärast, et see on hästi tugev ja mul meeldivad need värvid ja see on hea energiaga. Tulin siia ilukonkursile sellepärast, et leida uusi tutvusi ja saada uusi sõpru. Tere, minu nimi on Uljana. Hetkel ma õppin Tallinna Ülikoolis audiovisuaalset meediat. Samas käin tööl ja tegelen spordiga. Minu suurimad hobid on laulmine ja geoloogia. Selle pildi ma valisin sellepärast, et ma tundsin kuidagi emotsionaalset sidet sellega ja minu jaoks oli ka see selline vabaduse tunne. Siin iluvõistlusel ma sattusin kogemata, aga kuna ma juba siin olen, siis muidugi ma tahan võita ja et tulevikus ma saaksin enda riiki tutvustada ja esindada siis juba välismaal Miss Worldil. Tere, minu nimi on Veronika ja ma olen 18 aastat vana. Lapsed põlvest ma tegelesin iluvõimlemisega ja see on minu jaoks mitte ainult nagu sport, vaid ka eluviis. Sellel aastal ma lõpetasin gümnaasiumi ja kavatsen edasi minna treeneriks õppima, selleks, et mul oli võimalus arendada iluvõimlemist Eestis. Mu teine hobi on mood ning see juhtus tänu mu emale. Ta on väga loominguline inimene, ta ise ümeldab ja hegeldab palju erinevaid ilusaid riideid. Ja sellepärast igal peal mul oli ilused käsitsid tehtud kleid. Maal mulle väga rohkem meeldib kõikidest, sest ma tunnen teda, et nagu inimene ütles, et see sümboliseerib enesekindlustustunne ja ma olen ka enne kindlustustunne inimene ja siis me sobime. Aga mu soov oli alati osaleda modelli konkursis ja sellel kevadel mul tekis võimalus osaleda mis kevade konkursidel, kus ma võtsin esimese kohta. Ja see võit andis mulle enesekindlustustunne ja soov esindada oma riik rahvusvahelise konkursidel. Ja nüüd ma olen sellel konkursidel ja ma tahan võita. Ma tulesin seda võita ja tutvusta uue sõbradega. Tere, minu nime on Kristiana. Mina tegelen laulmisega, vahel modellindusega ning viimasel ajal olen hakkanud kirjutama ka luuletusi. Pilved sümboliseerivad minu jaoks unistusi ja ka minu luuletused sisaldavad vahel ka unistusi. Ja see maal minu jaoks ütleb, et me ei tohi öelda ei ehk no oma unistustele, kuna nii ei pruugi me jõuda triumfini. Ja siia võistlusele tulin ma sellepärast, et ka minul väikese tüdrukuna oli unistus missiks saada. Tere, minu nimi on Tatjana
Я увлекающийся человек и полиглот и говорю на 6 языках, 4 из которых преподаю. 2 года назад я открыла в Таллине свою языковую школу, где я преподаю русский, английский, финский и немецкий. У меня также есть большая страсть – это путешествие. И именно благодаря этой страсти я оказалась в Таллине, куда переехала из Дальнего Востока России 4 года назад. Эту картину я выбрала, потому что на ней изображена музыка, таланты, значит, она способствует самовыражению. А в моей жизни все происходит благодаря музыке. Я начала танцевать, начала петь благодаря музыке и путешествую по разным странам, чтобы узнавать как можно больше о традициях, культуре и музыке этих стран. Также и этот конкурс способствует нашему самовыражению, способствует показу наших талантов, а ведь каждая из нас в детстве, да и не в детстве, позирует перед зеркалом, ходит по магазинам, в раздевалке изображает из себя королеву красоты. И теперь у нас есть такая возможность, возможность показать себя всем, всей стране, Таллину, аудитории. И я считаю, это замечательная возможность для всех девушек. Хотя бы однажды в жизни, хотя бы один раз стоит попробовать себя в качестве потенциальной королевы красоты Эстонии. Tere, mina olen Maarja, olen Tallinna tüdruk ja olen lõpetanud Räpi naianduskooli. Just seal õppisin ma floristika eriala, mille vastu ma tunnen erilist sidet. Tulevikus ongi mul plaan avada oma lillepood ja pakkuda rõõmu ka teistele läbi lillede. Selle maali juurde minnes ütleksin ma seda, et see maal on minu koopia. Ma võin väliselt jätta külma mulje, aga tegelikult seesmiselt olen ma soe. Siia võistlusele tulin ma sellepärast, et saada uusi kogemusi ja leida uusi sõpru.